Mačči d winna. Le dernier album n Taglawt, 2017. Allah ibarek. Ouais, c'est des cassettes, donc ur sɛiɣ ara les cassettes. Les cassettes tiqdimin. C'est un CD. C'est un CD. Oui, c'est un CD. Wa i tt-id-tefkeḍ? Bien sûr, wa i d-kečč. Très bien, tanemmirt-ik. Ini-yi-d menhu d kečč? Nekki d yiwen unaẓur, Brahiti Waɛmer. Wansa-tt taddart-ik? N Tinebdar. Tinebdar meqqret. Ma tenniḍ-iyi-d axir avec précision. Nekki d Tinebdar. Tinebdar direct. Anti d Tinebdar direct, aniwa d Iruflan, aniwa d Cbirdu? Le village le plus haut. La commune. Izedɣeɣ nekki d Tinebdar, exact. Umbeɛd la commune de Tinebdar tettwasemma ɣer le village-inu. Umbeɛd Iruflan, c'est les voisins. À côté de Tinebdar. Pas moins la commune de Tinebdar, il y a 14 villages. Il y a 14, 16 villages, i yellan di, c'est normal. Aniwa, efk-iyi-d ismawen-nsen akkit. Llan Ixlijen, par exemple, Tiwezratin, Bermatu, Iger Ɛmer, Tinebdar, Iruflan, Tadekkant, Tiɣeddiwin, Cbirdu. Cbirdu, Tala Uẓru, Tala Tagut. Tala Tagut. Tala Tagut. Aɣalad Lɛalam, Tala Tagut, Amraj Lqayed, Tigzirt. Iɛicucen. Iɛicucen. Taḥerract. Iɛicucen, mačči d nutni wi qqaren zik-nni. Arwa, Ibudaren. Ibudaren, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zik-nni nessen-iten s yisem Ibudaren. Zik nutni i ixeddmen afexxar. Afexxar-nni, mbeɛd llan aṭas deg-sen, Ibudaren, aṭas. Ijnaden d Ibudaren, les Bilili, d Ibudaren. D Ibudaren. Les Wadi d Ibudaren. Xeddmen akk afexxar-ayi, aya. C'est des potiers. Laṣel-nsen, wali-sen. C'est des potiers. Ma laṣel-nsen, ad tafeḍ lǧiha-nni n tmeẓrit akk. Xaṭi, Yelmaten. Sebɛa ul yeẓlagen. Yelmaten. Yelmaten akk. Yelmaten. Akka neɣ xaṭi? Taxlict. Taxlict, Yelmaten, voilà. Taxlict, voilà, c'est ça, taxlict. Oui. D acu d lmeɛna n yisem Ixlijen? Ixlijen s taɛrabt lxaliǧ. D acu ay lxaliǧ n Leqbayel, wayeḍ n lxaliǧ lɛarabi? C'est un groupement de hameaux. Llan widak i yeqqaren s Leqbayel, qqaren-ak Leɛzib. Jebden-d Leɛzib-ayi, anda caḍen akka d-tenniḍ akka kečči, c'est un groupement de hameaux. Mais par contre, tefkiḍ-iyi-d Tinebdar, bɣiɣ Tinebdar, à l'origine, taddart n Tnebdar, d tidak i s-d-izzin akkit, mačči la commune. Dag Tinebdar, c'est le village le plus renommé. Wesqan Tinebdar. C'est le village i yettwabdaren aṭas, aṭas. Voilà, yettwabdar. C'est le village le plus renommé de la région. La commune, taɣiwant, oui. Taɣiwant n Tnebdar tettwasemma à le village-nni n Tnebdar. Le village de Tinebdar, c'est le centre de Tinebdar. Le village de Tinebdar, anda yella tmeɛmert-nni akk, c'est le village, c'est le centre. D talemmast. D talemmast. Keččini tenniḍ Brayiti. Brayiti s teqbaylit amek? At Brahem neɣ At Muḥend Waɛli. At Muḥend Waɛli neɣ At Brahem. At Brahem. Win akka k-id-iwin da i ɣ-d-issemyagren, d acu i txeddmeḍ? Kif d axeddam, ttɣenniɣ, d afennan. D acennay. D acennay. D acu i tcennuḍ? Cennuɣ taqbaylit. Genre ceɛbi. Ini-d kan akka, ibru deg usefra-inek si tcennuḍ. Ay d-iniɣ yiwen, un petit morceau. Xedmeɣ yiwet qqareɣ-as Asqif lbaḍna yesref. Xedmeɣ yiwet qqareɣ-as Lfahem. Efk-id ciṭuḥ deg Usqif lbaḍna yesref. Qqareɣ-as Asqif lbaḍna yesref, tagmat izdeɣ-itt ccwal. Adrum ur yesɛi ara ixef, tidet izgel-itt wawal, tagmat mi teɣli s nanef, ur tt-nettqerrib di lmuḥal, fell-as ad nɛedda nsuref, kter-as lexdeɛ i lekdeb. Nitni, Muḥend Ṣaleḥ Seddiq. Taddart-iw n Iruflen. N Iruflen. Nexdem akka cwiya n yisefra, snat tektubin pour l'instant. Aql-aɣ mazal nettkemmil. F acu i tres tmedyazt-ik? Ya, meḥsub, les thèmes. Les thèmes, presque j'ai touché tous les domaines, tous les domaines de la vie. Amedya. Amedya. Amedya, exemple. Un exemple. Xedmeɣ tayri, xedmeɣ f ddunit, xedmeɣ politique, xedmeɣ un peu de tout. Efk-iyi-d tura ciṭuḥ deg la politique. Politique, qqar-as, nnan-as kan iqal uqal, nerwa akessar d usawen. Waqil nuɣ-itt si leɛqel, nekkni akk s Yizzayriyen. Abɛaḍ yewwi-t uḥemmal, yeqqar ncallah ad tṣeggem, nebna tamurt s wawal, lfayda-ines d iɣrisen. Nettagem aman s uɣerbal, ad neččar ibarajen, s tidet ad nekf awal, imenzaɣ ččan ruḥen, si zik yella di lemtel, ineggura ad xellṣen. Tanemmirt. Ay lweqt i tebdiḍ tamedyazt? Les années 80. Les années 80. Deg iseggasen-nni. D acu i k-yewwin ar tmedyazt? Zemreɣ ad d-iniɣ, tamedyazt akk i tmeḥsub, jmeɛ win ixeddmen ayen ataya, d lḥubb. Tayri ulac, mačči d lɛib. Tayri neɣ win ur nḥemmel ara, ur yettwaḥemmal ara. Voilà. Win ak-yinin, nekkini, par exemple, ur ḥemmleɣ ara tayri tɛedda, xaṭi. D acu? Il y a plusieurs définitions n leḥmala. Yella yiwen ad iḥemmel lexla, wayeḍ ad iḥemmel imdanen, wayeḍ ad iḥemmel arraw-is, wayeḍ ad iḥemmel lwacul-is, et ainsi de suite. Leḥmala tecceḍ, d acu temxalaf gar leḥmala. Nekkni nḥemmel kullec. Voilà. Lakin lexla, nḥemmel lɛibad, nḥemmel ayennat, mais asmi kumaṣiɣ tayri, d tayi d ssebba. D taqcict-ayi. Taqcict-ayi. Voilà. Tessaweḍ-ik umbeɛd ar lebɣi-k tmedyazt neɣ ur k-tessaweḍ ara? Wellah mazal, lḥiq ara. Mazal ur k-tessaweḍ ara? Mazal. Ur tewwiḍ ara teqcict-nni? Mazal. D tamɣart. D tamɣart tura. Ha? Yelli? Amek yelli? Yelli, ad tt-irḥem Rebbi, xedmeɣ fell-as, ḥawleɣ isefra tina. Ḥawleɣ. Iyya ɣer da Lmajid, iyya, atan yella umkan da, iyya. Arwaḥ Lmajid, arwaḥ. Iyya akka teqqimeḍ, iyya. Iyya, iyya Lmajid. Atan yella kecka tacakuct-nni deg lawakin. Ihi, ad ma ṣubḥ fell-a d-ilaɛyu n wawal, parce que, ini-d sin. Ini-d Lmajid. Nekkini, suɛfeɣ mliḥ Ṣaleḥ, netta, le recueil, le poème-ayi d-ixdem akka, Timceṛt Usara, tebḍa en deux parties. Il y a, ou plutôt tlata les parties, la salle. Tlata. Yella deg-s tayri, yella deg-s le politique, yella deg-s le social. Le social, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Umbeɛd imir-nni netta, d acu t-iwwin almi d imi yekkumaṣi asefru? Truḥ-as yelli-s meskin, 13 n sna deg leɛmer. Ma uqbel i xedmeɣ ayen, a Lmajid, uqbel yelli ayen. L'inspiration truḥ-ak-d imir-nni. Xaṭi, l'inspiration-nni, les années 80, temmut ayen, en 99. Nekkini kumaṣiɣ en 80, tamedyazt-agi. Zik i kumaṣiɣ. Zik i kumaṣiɣ. Asmi ttɣenni nekkni d ɛali. Voilà, voilà. Mi kumaṣiɣ. Mi kumaṣiɣ. C'est vrai. Yelli taggara umbeɛd, en 79, temmut. Xedmeɣ fell-as aṭas isefra, aṭas i xedmeɣ. Asefru amenzu i txedmeḍ a Ṣaleḥ, lekdeb iger tigussas. Ar lɛaraka, ya asefru amenzu, lekdeb iger tigussas, ama fal iwet iẓuran. D lmaḥal, ad as-naf ddwa, yesɛa akk s mkul amkan. Lbaṭel atan si lǧiha-s, i tidet ur s-ngi ccan. Yella yiwen wass deg wussan, lḥeqq iɛreḍ-d lekdeb. Iɛreḍ-it-id s inagen, ar ukan ad t-iskaddeb. Anda-ten irgazen n zzman, widak yesɛan lmedheb. Lekdeb tura yestehna, mi netta tteddukklen, lḥeqq xedmen-as-d lḥirfa, ma netqedda ad t-qqnen. Akka. Akka. Nekkni nettqeṣṣir akka zik. Akka. Nexdem les années 80. Ouais, les années 80. C'est des années d'or. Ah oui, c'est des années d'enfance, c'est des années d'enfance, voilà. Temẓi. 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 Nettɣenni, nettqeṣṣir, nxeddem, C'est vrai. Ṣaleḥ, truḥ-d dinna ɣur-neɣ. Ah, zeggiɣ, meḥsub, zeggiɣ. Nekk d Ɛli. Nexdem la premier album, c'était en 86. Nekk d Ɛli, Miṣwaf. Oui, normalement, ad d-iddu, mbeɛd yesɛa une mission, waqila yeffeɣ. En 1986, le 18 février 86, le premier enregistrement, Ɛazazgar Mustafa. C'est vrai. Ataya. Ma première chanson, c'était en 80. I ketbeɣ, nexdem-itt, xedmeɣ-tt. Tinna, ay iṭij d-icerqen, a wi kran d lemri. La chanson dagi, mačči tinna ayen i ɣ-izdin kid, ayen i xedmeɣ iman-iw. Iman-iw. Qqareɣ-as, ɣas akka ttedduɣ ḥafi, isem n taɛrabt ad t-nekreɣ. Aywa. Ɣas ad mezleɣ s ujenwi, di ssaɛa ur tt-id-heddreɣ, asmi ara d-ilal mmi, rnumt-id ɣur-i, d ayen kan ara ḍelbeɣ. Taqbaylit teɣli, teɣli ur d-iban later-is. Nekker nettarabizyi, taɛrabt akk mechur yisem-is, asmi d-ibedd yesɣi, icekkel-aɣ d tirni, ger aɛekka leḥbus-is. Neɣli cudden wafriwen, deg-neɣ tekfa tnekra. Ssensali i d aɣ-urzen, i yimmi tra ṣrima, tuɣal lḥekma-nsen, uɣen tanumi numen, ma d fell-aɣ tezgel lɛessa. C'était en 80, 1980, s lexdem. Ɣennaɣ-tt deg le CNT, 10 minutes après, qqnen-iyi la police, wwin-iyi ar commissariat, xedmen-iyi un fichier, la cfiɣ am ass-aya. 80, mbeɛd, imir-nni l'événement-nni 80, le 20 avril, terwi lḥala, nɣenna nekk d Ɛli daɣen, xedmen-aɣ autant. Wanda i tɣennam? Nɣenna deg le CNT daɣen. Le CNT. Umbeɛd xedmen-aɣ autant, nɣenna tinna ayuh, ayuh, i yeḍran deg Lezzayer. Ayuh, ayuh, xnuluf tuga tekker. Ṭṭfen-aɣ d Ɛli, wwin-aɣ la police. Ɛreḍ-itt-id tura ma tzemreḍ ad tt-id-tɛerḍeḍ. Yezmer lḥal. Ɣas kan akka. Ayuh, ayuh, i yeḍran deg Lezzayer. Ayuh, ayuh, teḥnuf tugi ad tekker. Ayuh, ayuh, i yeḍran deg Lezzayer. Ayuh, ayuh. Yesxerbubec dakken tura? La, d asxerbubec. D aselway neɣ l'espoir neɣ i d-sxerbubeceɣ ṣṣbeḥ-ayi-nni. Xemmeɣ, xemmeɣ d acu ara d-xedmeɣ, nniɣ-as ad xedmeɣ Muḥemmed Buḍyaf. Buḍyaf, terḥem Rebbi. Heureusement. Muqeddem Ɛetman. Deg tɣiwant, d axeddam, d axeddam deg l'enseignement. Ffɣeɣ la retraite dinna daɣen. D aselmad. D acu i tesselmadeḍ? D acu? Primaire. D acu i tesselmadeḍ deg primaire? Taɛrabt. Taɛrabt. Ulac fell-as. D'origine ma yella ɣas ad d-iniɣ. Bien sûr. Ulac ad fqan, ad fqan, ad temɛuc. Portrait i ḥemmleɣ. Donc, parce que il y a le portrait, il y a le paysage, il y a la peinture abstraite. Abstraite, voilà. Tidak, tidak akk, akka wakka. Est-ce que t'exposes kra wass dans une galerie, là? J'ai exposé avec des amis à Bougie. Win le théâtre-nni, neɣ amek i s-qqaren? TRB. TRB. Avec des amis. Ay lweqt, wacu aseggas? Hein? Wacu aseggas? 2014, 2015. 2014, yeɛdel akk d win atan, amek i s-qqaren? Ma d nqim akka yina ɣer tayina, kulci, isem-iw iɛreq-iyi. Il a Ronsard, il a Gauguin, il a Van Gogh, il a Van Gogh, il a surtout. Van Gogh, il a Picasso. Picasso. Ouais. Celui qui s'inspire. De Vinci. De Vinci. Voilà. D acu k-yewwin ar ad txedmeḍ, deg l'école i xedmeɣ. Tiflawt. D acu i yi-yewwin, acu i k-yewwin, Ar la peinture. Deg wasgi lliɣ d abesṭuḥ. Deg wasgi lliɣ d abesṭuḥ akk ya. Amek? Amek i s-qqaren akken, un don, neɣ? Lmuhiba. Lmuhiba. Amek i ttpréparen la peinture? Uqḍeɣ-d kra. Nutni daɣen imi d-walan xeddmeɣ, mačči d sser, nnan-d d nekkni ara iḥefḍen ɣer ɣur-k daɣen. C'est des beaux-arts. Donc, keččini, c'est-à-dire d lmewhiba i tesɛiḍ, tu n'as pas fait d'études. Ah, jamais, jamais, jamais. U d acu i d iswi-k sya ar zdat? Votre souhait. Dihin. Ar zman iqqim-d dayi, zdat n tilifun-ihin. Akkin-nni deg wasmi k-ǧǧiɣ dinna, teqqimeḍ dinna waqila tettraǧuḍ. Fidèle au poste. Fidèle au poste. Sken-iyi-d tura tiktubin-inek. Qleb-d udem-is. Voilà. Timecreft. Timecreft. D acu timecreft? Timecreft, la plume. La plume. Ah, la plume. Iri wayini, daɣen kif kif, timecreft tugar ssif. Tugar ssif. Mni i k-d-yefkan isem-ayi timecreft? Wa iman-iw. Parce que kan akka. Xaṭi. Ɣriɣ ciṭuḥ kan, alors, D acu i teɣriḍ ciṭuḥ? Ɣriɣ 4 snin. Deg wacu, deg wanida? Deg lprimaire. 4 snin kan staxren-aɣ. Ɛecqeɣ mliḥ deg winat. Ɣriɣ ssmana, sserɣen-aɣ lkul. Ɛecqeɣ mliḥ deg tɣuri. Alors, d'abord, hedreɣ-d aṭas s tɣuri, ttweṣṣiɣ-d lɛibad ad ɣren. Tellement tceɣɣeb-iyi tɣuri-nni. Iɣaḍ-iyi lḥal ma ur ɣriɣ ara. Xaṭer taɣuri d tafat, d tafat n ddunit. Ulac am tɣuri deg ddunit. Win iɣran, akken i yebɣu yili lḥal ad iseg aqerruy-is. Taɣuri, am win yettwalin s rebɛa wallen. D tɣuri-nni, imeẓyanen-nni, belli ad ɣren. Ur nfaq ara, parce que llan ɛbad, aṭas ur nfaq ara d acu d taɣuri. Imi ara yiwen meẓẓi, ur yessin ara. Asmi ara yimɣur, mbeɛd ad d-imekti. Lwaldin-is, ad t-fken ar lkuliǧ, ad s-daɣen ayen i s-ilaqen. Umbeɛd, des fois, netta ur iɣar ara, il s'en fout. Asmi ara yimɣur, ad s-yini umbeɛd, wellah, lwaldin-iw ur yi-fkan ara ad ɣreɣ, lwaldin-iw akka. Netta lwaldin. Lwaldin ttḥadaren dderya-nsen. Lwaldin. Dderya ar lwaldin ɛzizet. Ur ttṛebbiḍ ara argaz arma d ayen. Ruḥ a Waɛmer, ruḥ, serreḥ-as. Ula d tabɛaṭ tuɣac. Serreḥ-as tura. Akken i d as-d-yini isteɣfar lɛali, bien, bien. Nneɣni daya. Sɣelin-d ccer ɣef tmurt, ulac ṛṛɛud, ulac tagut, ulac lehwa ur d-iɣelli. tqerbut. Qqaren-aɣ rrbeḥ ur ifut. Ḥres agus azzayri. Ḥres agus azzayri. Cuf a xuya cuf. Seɣli-d taqacuft. Lezzayer iṭuqqet uselluf, ṭṭḍen-tt irkulli. D lyuṭna neɣ d liqebṭan. D nutni i tt-iččan, ẓẓmen-t-id uẓawali. Annuyen lliɣ s dayen kfan, gar-asen i ten-sekran, wwin-d lfayda i nutni. Taqacuft fkan f imeɣban, ma d nutni ur d-clan, ččuren lbankat ṛwan, quccen-tt dayen-nni. Ččuren lbankat ṛwan, quccen-tt dayen-nni. S idammen ilemẓi d-uran, yeḍran zik-nni. Acḥal i iruḥen d iseflan, mi d ilemẓi i t-nɣan, ɛla ǧal tmaziɣt-nni. Baṭel i teggan, ulac ayen ǧǧan. Iserdasen rṣaṣ iqjan, gezren aqbayli. Iserdasen rṣaṣ iqjan, gezren aqbayli. Mbeɛd tḥebseḍ. Ur bezzaf ara i d-hḍer. D-nniḍ wayra ɛad, ur nebda ara inan. Ha? Nwiɣ-as dayen, fuq. Wayed Buḍyaf, neɣ? Buḍyaf. Ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Nnig n waya, d acu i txedmeḍ akkit? Tura kan akka i txeddmeḍ neɣ txeddmeḍ s ssbiɣa? Si, xeddmeɣ ssbiɣa daɣen. Txeddmeḍ ssbiɣa? Ah, la peinture, ouais. La peinture, d acu i txeddmeḍ akkit? La peinture. Xedmeɣ un portrait Slimane Azem. Xedmeɣ, amek i s-qqaren, amek i s-semmaɣ akken i uṭablu-nni daɣen? L'abstrait. Ur cfiɣ ara amek i s-semmaɣ yisem-nni, fkiɣ-as isem. Il a été exposé à Bougie, à Bgayet. D acu la peinture ur xdimeɣ ara aṭas. Truḥ-iyi akk deg ukeryun. Deg ukeryun. Il y a des techniques, llant les sculptures i tettwaliḍ tura deg iberdan n tmurt n Leqbayel. Aṭas i ixeddmen la sculpture. Tikwal ad tafeḍ aqerruy-is yugar lbeden-is. La tikwal ad tafeḍ lbeden-is, taqerruyt-is, ad s-tiniḍ d taqerruyt ubexxu. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, ur xdimen ara winna, amek, c'est pas proportionnel. Proportionnel, ur ixdim ara lqis. Comme dit l'exemple, mulac ad iruḥ. Comme la statuette, ma tɛeddaḍ deg Xliji. Tinna zeɛma isemman akken Ɛebderreḥman Lwalisi. Lwalisi. C'est archi faux akk. Ah ouais. Ur terra ara akk, mačči udem. La statuette elle-même. Elle-même. Elle n'est pas proportionnelle. Ad s-tiniḍ akrupi i, mačči akrupi, ibedd. Ur ibedd ara. Mačči akkenni. Ur ibedd ara. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Wayini iqwem. Ssayed akessar akk mačči akkenni. Mi tura, imi ara txedmeḍ akka, gar lxedma-inek, ssbiɣa-yi txeddmeḍ akka, neɣ la peinture, neɣ le dessin i txeddmeḍ, est-ce que yella wugur gar wa d wa, neɣ c'est une complémentarité, neɣ yerna-d kra ɣef kra? Ad k-d-iniɣ asmi lliɣ, asmi xeddmeɣ la fonction-ayini, talmda, ur xdimeɣ ara aṭas le dessin. Ur xdimeɣ ara, ruḥ, ruḥ, amek ay d-iniɣ akkenni. Il faut ad d-tas l'inspiration. Yuɣ tuɣur belli ad d-tas toujours d lefqaɛat, lefqaɛat surtout uguren-ayini f tmaziɣt, d kullec. Mbeɛd ur d-ttas ara. Nniɣ ahat d nekki ur tt-nǧiɛ ara kan. C'est-à-dire ur ssirseḍ ara aḍad-ik deg tfilt ilaqen. Akkenni, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Sinon, ma ɛeddaɣ, d'après des amis, mazal nxedem, nekki ɣer ɣur-i ur teɛjib ara, nutni teɛjeb-asen mliḥ. Qqareɣ-asen, d win i d lfirwin d agla, wimma ayen i d-xedmeɣ iɛjeb-ak. Nekk ur tuqiɛ ara lmeɛna ma iɛjeb-iyi neɣ ur yeɛjib ara. A wi yufan i yeɛjeb, bien sûr. Mais, Mais yewɛer lḥal. Acuɣer, tura mi ara twaliḍ imawlan, ad tafeḍ mmi-s n yiwen yetteddu ad ixdem lḥaǧa, ad s-thedreḍ, ad s-teḥkuḍ, ad s-d-tiniḍ akken akken. Mais bac ad teḥkuḍ i mmi-k, neɣ ad s-tiniḍ, ad d-tiniḍ mmi, il est parfait, jamais ad k-yini yiwen mmi il est parfait. Nettaf-d toujours les défauts i dderya-nneɣ, u dderya n medden akk d lɛali-ten. Exemple, baba. Il était enseignant. Nniɣ-as, en 80, d ayen i sen-d-nniɣ i yimeddukal-ayi, en 80, nniɣ-asen, lliɣ xeddmeɣ la comptabilité, stagiaire, deg Uqbu, 79-80, nniɣ-as, a baba, atan, d yemma i d-yennan. Nniɣ-as atan tesɛiḍ tabrat a Ɛetman, nniɣ-as awi-tt-id. Uqbel ad tt-ldiɣ, yenna-k baba atan uma nekk tesɛiḍ tabrat. Ziɣ netta i iceyyɛen, nekk awal n taɛrabt imir-nni ur ssineɣ ara, ɣriɣ s tefransist. Aya, ldiɣ tabrat-nni i d-tefka yemma, les Beaux-Arts d'Alger. C'est des amis i d-mmren i yi-pusin, xedmeɣ la demande, nnan-d kečči ur tesɛeddayeḍ ara 4 ans, am widak nniḍen. Une année, ad d-teffɣeḍ. Ad d-teffɣeḍ. Ah, ɛelmeɣ-k, am win ifuden yuza yebɣa ad yazzel ar tala ad d-isew. Inna-k uma yesɛa tabrat, nniɣ-as d acu-tt, inna-k l'institut-ayi n Bgayet. Éducation. Nniɣ-as d acu ad d-teffeɣ a baba, inna-k d ccix. Nniɣ-as ccix n tefransist. Ɛlem belli ur ssineɣ ara taɛrabt. Inna-k xaṭi, ccix n taɛrabt ad d-teffeɣ. Nniɣ-as ur ssineɣ ara, inna-k nekk ssneɣ. Inna-k qrib ad ffɣeɣ la retraite, terriḍ. Inna-k win i k-d-yennan ssneɣ taɛrabt, iskiddib. Ɣlin-iyi-d imeṭṭawen, d acu ttuɣ rewleɣ. Fqeɛeɣ. Meɛna d aqcic, amer ad tenniḍ ass-a ilaq ad rewleɣ, neɣ ruḥ ɣer wayen i bɣiɣ. Axaṭer serseɣ tameṭṭut d la fonction, serseɣ-ten kif kif. Ssarameɣ ad awḍeɣ ɣer tmeṭṭut i bɣiɣ, d la fonction i bɣiɣ. I tebɣiḍ. Zeɛni, a bu snat yiwet akter. Ar tmeṭṭut wwḍeɣ. Lḥemdullah. Lḥemdullah. C'est l'essentiel. Ma d la fonction, wwiḍeɣ ara. La fonction, tewwiḍ-d aɣrum i tmeṭṭut. C'est l'essentiel. Akka. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que yiwen d win i nebɣa. Wayeḍ d win i nuḥwaǧ. D win i nuḥwaǧ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que la fonction tezwar deg wawal, il faut ad tiliḍ fier deg wayen i txeddmeḍ. Deg wayen i txeddmeḍ. A win yellan d lfahem, ɣas fehmeɣ-d amek akka. Lezzayer d acu tt-yuɣen, d iḥeckulen i tečča. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Asfehmeɣ-d lfahem anida yedda laṣel-is. Win i d-ibenna tekseb, tugim ad tesɛu bab-is. Tekseb taɣaṭ d wuccen, amek ara terfed iman-is? Llan i d-slalen, sɛerqen i baba-s mmi-s. A win yellan d lfahem, asfehmeɣ-d amek akka. Lezzayer d acu tt-yuɣen, d iḥeckulen i tečča. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Tekker seg waytmaten, wis ɣlay yaweḍ leqder-is. Ccwal yezga izedɣ-iten, lehna truḥ teǧǧa amkan-is. Zik ad d-qqaren, tixsi tt-yewten d idammen-is. Zik ad d-qqaren, tixsi tt-yewten d idammen-is. A win yellan d lfahem, asfehmeɣ-d amek akka. Lezzayer d acu tt-yuɣen, d iḥeckulen i tečča. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Tezga tettɛac di leḥzen, si zik ar ass ur yekkis. Fell-as i qwan imḍebbren, kul yiwen ixeddem lebɣi-s. Bɣan ṣṣbeḥ d imersulen, ulac ur yečči d lɛis. Yuɣal akk d imɛelmen, ččuren lbankat d Swis. A win yellan d lfahem, asfehmeɣ-d amek akka. Lezzayer d acu tt-yuɣen, d iḥeckulen i tečča. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Ar berra tecbeḥ terqem, daxel ul ur tesɛi ara. Tanemmirt-ik, Mass Braiti. Braiti amek? Braiti Waɛmer. Ccix Waɛmer, tanemmirt-ik. Merci, ṣaḥit. Nessaram-ak ad tkemmleḍ abrid ɣezzifen, ahat ad d-nemyager tiremt nnaḍen. Ncallah. Tanemmirt-ik, Mass Uɣlis Maǧid, neɣ Monsieur Chérifi Maǧid, tanemmirt-ik. A Belɛac, gak nexdem yiwet l'émission i kečči spécialement. Nekk, yakk les émissions, tanemmirt-ik, Mass? Mass Dda Muḥend Ṣaleḥ. Dda Muḥend Ṣaleḥ, tanemmirt-ik, mreḥba yes-k ar tɛessasin, d tɛessasin. Melk lejdud-iw, ncallah ad d-iqqim yisem n lejdud-nneɣ akkit. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik, Mass Ɛetman. Mass Ɛetman, d acu ara ɣ-d-tiniḍ kečč daɣen? Tanemmirt-ik i kečči. Lemzeyya tameqqrant. Lemzeyya way gar-aneɣ. Ncallah. Ncallah ad d-yas wass anda akk lamma d taddart-ik. Ça m'a fait plaisir. Moi aussi. Ncallah. Ad naf iman-nneɣ deg Bni Mɛus, d taddart selleɣ s-yes aṭas, aṭas. Llah, avec plaisir. Ḥemmleɣ-tt. Ɣas ur tt-ssineɣ ara, ccɣel llan yimdanen i ssneɣ din. Wellah ar ttaɛǧaben. Wellah alma usiɣ-d, alma wwiɣ-k alma d dinna, avec plaisir. Taɣalin gar ad neqqel deg lehna, ncallah. Imi ara d-ters ciṭuḥ tasmuḍi, ad neṭṭef abrid-nneɣ ad nruḥet. Alors, tanemmirt-nwen, ar timlilit deg tiremt ara d-iddun. Tanemmirt-nwen. Allah yesselmek. Taddart-ik. Taddart-nneɣ, oui. Taddart-nneɣ merra. Oui. Merci.